Arkadaşlar hepinize merhaba. Cepmarket.com.tr YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Teknik servisimize kargo yolu ile Samsung A30 cep telefonu geldi. Kullanıcı çok yeni almış fakat bir talihsizlik sonucu cihaz yere düştüğü için ekranda kırılma söz konusu. Bulunduğu ilde bir telefoncuya götürmüş fakat orada ekran olmadığı için, bulunamadığı için kargo ile bize İstanbul'a Cepmarket.com.tr'e gelmiş. Telefoncu arkadaş ekranı sökmüş, tertemiz yapmış, bize hazır hale geldiği için bu bakımdan avantajlıyız arkadaşlar. Ekranı şöyle size sergilemek istiyorum. Samsung A30 ekranı, bakır plaket, flex, yollar, dokunmatik entegresi, içinde katmanlar var, aynası ve diğer modüller. Bu da taş dediğimiz dokunmatik camı. Bu cihazlarda tabi çok yeni olduğu için şu anda ön cam değişimi yapılamıyor. Ama daha sonra ilerleyen günlerde ön cam değişimi de yapılabilir diye tahmin ediyoruz. Ekranımız sökük. Cihazda ayrıca şöyle bir yamukluk söz konusu. Bakın mesela şurası düz. Şöyle görebiliyorsunuz. Ancak şurada bir yamukluk söz konusu. Alt tarafta şurada bir eğim söz konusu. Birazdan teknisyen arkadaşımız cihazın kasasını değiştirecek ve yeni ekran montajı yapacak. Sizlerin de Samsung cep telefonunuzda ekran değişimi ve kasa değişimi ihtiyacınız olduğunda firmamız ile temasa geçebilirsiniz. Herkese sağlıklı kullanımlar, kırıksız günler diyoruz. Görüşmek üzere.